Esto es el Club de las Locas. El Club de las Locas. Eso era. Bienvenidos, muy buenas noches. Segundo aniversario. Sonido La Rampa. Participación presencia, Juego La Vida. Sonido Guacho. Sensación Madrid. Sonido Carrusel. Presencia, participación Sonido Diabay. La participación es para todos. Las cámaras que hoy se apoyan. Bienvenidos Señoras y señores, nuestra presencia en participación. Representando a Sabor de Toluca. El sabor de Toluca, emperador. Amigos, son las más amigos que queremos dar inicio a esta programa especial. Hoy la gente que nos acompaña para que arranque estos clubs. Yo pensé que hubo un timbar chingado, pero dice todo bien. Bueno, señoras y señores, seguimos con música sabrosa. A la gente que nos acompaña, a la gente de Sonido Maratón, la gente que hoy se encuentra de manera de nervos en este programa súper especial. A mi compañero de Sonido La Rampa, en este programa especial. Vamos a señores, porque tenemos poquito tiempo y premio en esta bonita noche. Vamos a la música. Esto es el Club de las Locas. Vamos a bailar. Oye, la cumbia. La música es mundo. Échale sabor. Oye, se llama. Oye, llegó la presentación. 3 puntos conmigo. Y compañero por cielo y tierra, sonido.
González, el directo.